Buat yang mungkin tanya-tanya, Kak, apa sih bedanya antara K2HE Special Edition dengan yang Standard Edition? Oke. Jadi, versi K2HE Special Edition memiliki frame kayu dan aluminium, serta keycap yang berbahan PBT double shot dengan profile OSA keycap, yang membuat tampilan keyboard ini memang terlihat lebih spesial, dan yang pasti mengesankan estetika dari desain keyboard ini. Ada dua varian dari versi Special Edition, ada yang putih dan ada juga yang hitam. Tinggal sesuaikan selera aja sih. Sedangkan versi Standard Edition memiliki desain yang dipenuhi frame aluminium, serta keycap yang berbahan PBT double shot dengan profile cherry keycap. Secara tampilan sih memang simpel ya, cuma ada tambahan satu warna di tombol escape, sisanya hitam semua. Namun, versi keycap ini shine through. Pas dipakai dalam keadaan gelap, hurufnya bisa tembus cahaya pas kita nyalakan backlightnya. Versi ini cuma ada satu warna, yang varian hitam seperti ini. Kalau ditanya soal performance, kedua versi ini sama aja ya, memiliki actuation point yang bisa disetting 0,2 mm sampai 3,8 mm dengan sensitivitas sampai 0,1 mm. Ada banyak settingan yang bisa kamu pakai di berbagai jenis game. Untuk programnya, kamu bisa menggunakan Keychron Launcher yang sudah berbasis web. Jadi, gampangnya tinggal searching aja di Keychron Launcher, lalu kamu pairing keyboardnya menggunakan kabel, dan sudah, kamu bisa setting program sekarang. Koneksinya ada 3, dan fleksibel juga ke segala sistem. Buat yang tanya juga, Kak, bisa nggak sih buat iPad? Kak, bisa nggak sih buat Mac? Kak, bisa nggak sih buat iPhone? Jawabannya, bisa banget. Yang penting, pada saat kamu connect, pilih opsinya ANSI ya, karena Keychron K2HE yang ready di kami ini layoutnya ANSI, bukan ISO. Untuk suaranya, coba kalian denger ini.